Em li Efrîn bûn. Piştî Efrîn em koçber bûn em hatin Şehbayê. Di hundir Şehbayê de me pir kar kir. Jê yek me niha fikre derket me got em festîvalekî nav dewletî em bi dar xînin. Ew jî festîvalê Lêlûn e. Piştî me bi dar xist me derî vekir derî filma. Jê 2000 û jûrî 2000 film roj me re hatin. Teqrîben ji 150 dewletî derbaz derbaz bîn. Taban tê de şertî me di hundir filma de bi zimanî îngilîzî rêkin. Ema em li vê derê terceme zimanî xwe kin wek zimanî kurdî bê, erebî bê ji bo milet jê fêm bike. Taban me lijne jî bi dor xistî jê heft kes ne. Ew jî gîldervo ne. Derfet hebû ne ji meselê korona bûye derbas cem me bûno bes emo vê meselê korona vê nexweşiyê derbas nav milet bûye nikonin derbas bin. المهرجان منطلق في مناطق الشهباء من مخيمات النزوح نزوح أهالي عفرين. مهرجان استقبلنا الأفلام حتى 15/8 تم إغلاق استقبال الأفلام. طب الأفلام جتنا من جميع أنحاء الدول سواء الأجنبية أو العربية، كان ما يقارب 150 دولة. استقبلنا ما يقارب 2073 فيلم. راح يتم اختيار من هدول الأفلام 58 فيلم قبل عنا إدارة تحكيم خارجية. نحن اخترنا 58 فيلم، كان سببه انه اختياره بسبب الحرب على العفرين اللي استمرت 58 يوم، فحبينا نكون هذا الرقم مميز عنا. طبعا راح ينطلق المهرجان من تاريخ 21/9. راح يكون طبعا في تنسيق بيننا وبين الهلال الكردي من اجل وضع الكورونا.